Harvest tayo ng kamatis. Kamatis. Hindi pa hinog. It's not ready. It's not ready, guys. It's still green. Look at this. Ay. Green na green. Look at this, guys. So high. So high. This kamatis. This kamatis. Ang dami. Oh, ang dami dyan. Dami. Green na green pa. Oh. Nakakita kayo ng ganyan na kamatis, guys. Umaakyat na kamatis. Sana all. Ayan pa, oh. Doon. Doon, uyun. Uy. Uyun, ang taas. Mas mataas sa akin, oh. Oh, may. Grabe. Anong kamatis na ito? Yan, meron. Pitas tayo. We have tree. Kamatis kayo dyan. Ito kamatis. Oh, ang cute. Ang cute. May mataba, may payat. Sili. May payat. Ang talong, guys. Ang talongan. Talong. Gusto ko hawakan ng talong. Ito naman kaliit-liit. Napakal. Nadaras. Ano yan? Lalo. May bulutong. May bulutong yung tarang. Pagkal. Nadaras. Dumakal. Itong cute. Krasong. Ay! Dito tayo mamitas sa tuktok. Sa bubong. Mamitas tayo sa bubong. Ibulsa natin for now. Wala akong paglagyan. Nahulog na. Walala, ang taas, men. Ay! Oh my. What the heck? Mamitas tayo ng kamatis. Wala akong paglagay. Bulsa ko muna. Oh no. Oy. Grabe. Oy. Yun. Ayan po, oh. Doon. It's broccoli. No, it's repolyo. Kinain na squirrel ang repolyo. What happened? No way. Celery, guys. Ito, celery. Diba? Celery. Cucumber. Ayun. Maruman aking belt bag now. Ayun. Cucumber.
Thank you for watching. Bye-bye.